Häerzlech wëllkomm zu dëser neier Episod Filmléift. Ech hu vum Robert Eggers de Film Nosferatu fir iech derbäi. Wann dir iech also schonn ëmmer eng Kéier gefrot hutt, ah ech wéilt gären den Original vun Nosferatu kucken, mee ech ka mer einfach kee Stummfilm undinn, dann huet de Robert Eggers genau dat richtegt fir iech, well dee gudde Mann bréngt dëse Film wierklech op eng richteg gutt modern Aart a Weis eriwwer. An dat net mat ze vill Schnickschnack, mee einfach nëmmen huet en et gepackt, déi Atmosphär vun deemools, déi dee Film wuel ausgestraalt huet, rëm an der heuteger Zäit wierkbar ze maachen. Duerch seng Inszenéierung an sech déi optesch Darstellung dovunner ass dat Ganzt einfach nëmmen op de Punkt gelongen an d'Sounddesign kraucht engem einfach nëmmen ënnert d'Fangerneel an ass grandios ëmgesat. Dat Ganzt gëtt da begleet vun engem fantastesche Cast wéi zum Beispill e Willem Dafoe oder eben e Bill Skarsgård, deen hei den Nosferatu selwer spillt an dat op eng Aart a Weis, wann der en net wësst, dass et en ass, dann erkennt der en nëmme erëm. Deem ass et gelongen, den Dämon op déi groteskst Aart a Weis duerzestellen, wéi een sech dat nëmme virstelle kann. Nosferatu bitt domadder zwou Stonnen an 13 Minutte laang pur Ënnerhalung, puren Horror, awer subtil, deen engem wierklech ënnert d'Haut klëmmt an ee richteg mathëlt. Leider feelt dem Film e bëssen un Innovativitéit. Dat läit warscheinlech dorunner, dass de Robert Eggers e bëssen extrem ehrfürchteg dem Original géintiwwer war, mee dat ass awer och dat eenzegt, wou ech fannen, wou een hei bësse beméckele kann. Fir de Rescht ass de Film fir mech absolut gelongen an dowéinter erzielt mer ganz gär an de Kommentar, wéi iech de Film gefall huet an an deem Sënn verabschiden ech mech a wënschen iech nach ganz vill Spaass am Kino mat Nosferatu. Ciao!